Kardom, pini adap birta along pen neli Samir Singh Joy Ingti ketharpi, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi atum ke phak ok kecho atum ongdung lapen arum api kedovek nangji asai ta penang do. Laso ajok phak ok lake ning kedoknei a-ok asonsi mandet. Havar ajo kachethan hur asonsi non malom Hamren ahithi along kachonam aphak ok ta angnim kanemso kecho ning arongri pusi kachethan hur abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Ahokpet ke penang an aphak ok ke apran kememe, keso kacholong aphak ok apotsi angnim anghong dokok pusi rat atum chethan rinti. Anparta penang an arong malom arum api kethi abirta sitame penang an arjulang. Lasi bangso aputhak Paipai niphai phli arni pherangke atum pen Hamren State Veterinary Dispensary along humri damsi haladak asaikhi pen ajok chingki chethan padodam. Veterinary asaikhi Field Assistant Sikendra Teron pen kaningje pon ateng ke, jongsi avur pensi kethi arum api pulote a-ok ta jorjedet nangji kalite ansose si havar along ingdang thudetji pu henlo. Avur pasonni do, isi abangke classical swine fever pusi pu, isi abangke African swine fever pu. La classical swine fever pu abangke lake nelitum along a-vaccine do. Aningkan lake, aningkanvang ta vaccine nangle. La abangke advance pen jongsi sose thangthe avur nanglele ako pen laso a-vaccine pilo pulote mo avur ahut ta penang an ke kejokji a-chance dolo. Bonsitame hala non kaphere meme angtan ke nang arjulong bomlo African swine fever pu abang. Chihek pen ASF pu. Laso African swine fever abangke, la abangke non amat ke adovai pu ta ave, a-vaccine pu ta ave, hala kachere pen apar ke thangta ason kaprek avelo hala ke. Laso ke a-ok ke bojar se jorjede nangpo lapensi kethi pulote, athema laso a-ok kejor pen ahem chenam ponpo, ha hem along hong do pulote haladak ta chi-un bom, chi-un bompo, angkang thebompo la abangke. Lasi la abangke laso avur a-ok tahai, lason avur det tahai apot la avur a-ok ko-an kejorjedet si kemelo. Ante la spread bompo. Atum ke longhong pangrengrep. Anke hala a-ok ta choreppo, bojar pen nam ponpo hem ha, kaike chirever thekthe, iri ta charsam pu sanitizer pen tang ho ha, Dettol hand wash pu ta phover avelo. Anke lapu lapen ha mane abangke an ketuk dam pupo dak si abemar pidunjui tahailo. Jo, lasi kecherever laso a-ok abangke abemar piron thurong asonsi cheplangdetpo. Havar arlo arum api avur nanglele aphrangsi vaccine kipidun nangji lapen veterinary avarsai ta do pusi alangli pen pachinithu. Lasi longhong kapangreng atum anke veterinary aputhak kachiniji aphan kabor-isi kimi puta alangli pen ningje. Kasuli bom avur aphan abangke vaccine do. Lake jon ingkoi pen isi abong. La ebong pen jon ingkoi pime. Anke labo ili chenam pulote dak ador ta tok-ang, pharo krehini. Bonta dak ke supply nangkele do. Anke ahemphu longhong kapangreng ahemphu atum aphan than sitame apran mesen si pinangkok vaccine ke keso kipi nangji adovai kali. Anke apran mesen ke ahemphu atum ningje ke pinangne ne phak ke sose. Apran mesen pupo anke pi abang avedet te. Amatsi anke mo keso ahut abangke anke selang seta memelo, laso ahut abangke kememe si omunak ko keselang seta. Lasi la vaccine abangke rat atum kachiniji akenangsot. La rong asor atum abangke la keso ahut kipi nangji adovai tinkok tik lata. Lasi vaccine pu abangke bisar alam avur jongsi June, July malomsi avur nangkele kangdang pulote ili pi nangji abangke January, February malomsi pi nangji. Lapen ke ladak isi a-chart ta do, komantutu si vaccine kipi nangji mata. Yo, lasi keso chonghongne vaccine pu abangke, anke laso ke ke-ongdung atum, laso keso pensa kejokdunji a-chance dopo. Bas so pusita latum abangke aro kemethudetji a-chance dopo la vaccine kelongtang atum ke. A-ok ajakong dopo. Diphu rongsopi along malomso arve kejang anta lang kethe. Arve kejang pen lang kethe ajok Diphu rongsopi atovar lang kethe. Diphu rongsopi arlo along kachingthur asai mo dengbomlo. Lapen rongsopi arlo kapamat asai klembomlo. Bonta rongsopi arlo lang kapali ahor kethom pameme lapen lang kapali ahor kaselam pamemedet ajok rongsopi arlo along malomso arve kejang penta lang kanglum pen non kedo asorkar atum rat aphan pajok un-edet. Diphu rongsopi arlo lang kapali ahor ketho pamemedet pen tovar ajo anta langroi langjeng kili akrong ason lapen tovar ajo anta lang palangbilang. Ru Semsonsing Ingti amir biri athengno along kapali alang alur kachingthin het ajok kulat ajo anta lang kanglum. Kulat kebi atum pen nangkapachinidun atengke lang kapali ahor ketho pamemedet ajok kulat lang kanglum loksi phongthomlo. Lasi prapjin pen lang alur selam serak nangji pusi sorkar aphan kapachini. Halapu Rong Monjir Amlapati kedam atovar, Dimasa Club atung lapen Essar petrol pump athengno along atovar anta langteng chemanlap. Tovar ajo anta langbi mate langteng kachemanlap ajok kedam kevang aphan rat atum akesung kachechak nang. এফালে দোকান চোকান খুলি গ'ল। তাৰপিছৰ পৰা চিধা ৰাস্তা নাযায় কিনি এফালে সোমাই গৈ আছে পানীটো পুৰা। আচ্ছা। पानी जाने का रास्ता ही नहीं है। মানে এতিয়া জাগাটো এটাই আছে আৰু চব ফালৰ পৰা পানী আহি এটা জাগাতে সোমাই আছে। এতিয়া কি কৰিম আৰু আমি? কিমান পানীটো ৰখাব নোৱাৰো। কিবা এটাতো গভৰ্ণমেণ্টে কিবা কৰিব লাগে এতিয়া। আচলটো কেনেকা সোমাইছে পানীটো? আচলটো মানে আগত ইয়াৰ পৰা গৈ আছে ড্ৰেইনটো। কিন্তু ড্ৰেইনটো সৰু আছে, সেইটো মানে কিবা কৰিব পৰা নাই। পানীৰ সদায়ো এনেকা নেকি? সদায় মানে একেদিনত হৈ আছে, আগততো এনেকা নাছিলে। এইটো একেদিনত অলপমান বৰষুণ দিলে দোকানত পুৰা পানীটো সোমাই যায়। অকণমান বৰষুণ দিলে পুৰা সোমাই যায়। আজিতো আপুনিও চাইছে কিমান বৰষুণ দিছে। পুৰা অৱস্থা বেয়া, চব বস্তু বেয়া হৈ গ'ল। চাউল চাউল মানে কি ক'ম আৰু, বহুত বস্তু বেয়া হৈ গ'ল। আচ্ছা। এতিয়া ড্ৰেইনত কিবা বেয়া আছে নে, নে কি আছিলে? আচলতে হা? ড্ৰেইনত বেয়া আছে নেকি, নে কি আছে? অ, ড্ৰেইন জাম হৈ গৈছে, মানে ড্ৰেইনটো সৰু, পানীৰ ফ্ল'টো বহুত বেছি। মানে কেপাচিটিটো কিবা কৰিব পৰা নাই ড্ৰেইনটো। এফালে যোৱা পানীবোৰ এফালে আহি আছে, মানে হস্পিটেলৰ ফালৰ পৰা পানীবোৰ চব এফালে আহি আছে। সৰু এটা ড্ৰেইনত কিমান পানী যাব? গভৰ্ণমেণ্টৰ কাৰণে আপুনি কি ক'ব? গভৰ্ণমেণ্ট কাৰণে মই জাষ্ট ইমানে ক'ম যে সেইফালে যে ড্ৰেইন যোনটো ব্লক হৈছে, সেইটো ড্ৰেইনটো আকৌ খুলি দিয়ক, জাষ্ট ইমানে, আৰু একো কৰিব নালাগে। ড্ৰেইনটো ক'ত ব্লক আছিলে? এইটো পাৰ্কৰ তলৰ পৰা এটা চেমচন সিং টি পাৰ্কটো? অ, চেমচন সিং টি পাৰ্ক আছে, তাৰ তলৰ পৰা এটা ড্ৰেইন গৈছিলে আগত। সেইটো ড্ৰেইনটো ৰাস্তাটো বন্ধ কৰি দিছে, এতিয়া চব পানী সেইকাৰণে এফালে আহি এইবছৰ কেইবাৰ হৈছে ইয়াত পানী সোমোৱাটো? তিনিবাৰ হৈ গ'ল। তিনিমাহ হৈ গ'ল? অ, তিনিবাৰ হৈ গ'ল। তিনিবাৰ হৈ গ'ল। তিনিবাৰ হৈ গ'ল। আৰু যোৱা বছৰটো? যোৱা বছৰটো হোৱা নাছিলে, এই বছৰে এনেকা হৈছে। মানে যোৱা বছৰ এই মই কিবা ড্ৰেইনটো ব্লক হোৱা নাই? নাই, যোৱা বছৰটো ব্লক নাছিলে, এই বছৰে ড্ৰেইনটো ব্লক হৈছে। এফালে ৰাস্তা ওখ হৈ গৈছে, এইটো কিবা বনাই দিছে, তেতিয়াৰ পৰা ড্ৰেইনটো বন্ধ হৈ গ'ল। Thank you. Directorate of Vigilance and Anti-Corruption Team Assam atum pen Assam alongri arlo kachopanglim ajutang langno kepivirji aphan kiri kakuruk asai kedengbom apor ahut Charaideo district along pen inut amondol Hari Prasad Das aphan ta tangka ke-enpo amen pen kenep kangnang. Assam alongri arlo kachopanglim lapen govt avoreng avarsai keklem atum govt asai keklem along tangka ke-en kapathe ajutang langno kepivirji aphan Directorate of Vigilance and Anti-Corruption Team Assam atum pen Assam alongri arlo kachopanglim asai langno keklem atum aphan kiri kakuruk asai kedengbom apor ahut kedamtang Paipai niphai kethom arni Kamrup district along Nagarbera Revenue Circle along achokamar Lat Mondol Madan Nath aphan aronri pen tangka kipu amen pen ahok akangsai kipiji aphan nep ingnang pontanglo. Lasonsi Cachar district along Forest Range Officer, Lakhimpur along Ranger Debabrata Gogoi aphan ta lo aron pen kangsaiji aphan nep ingnang pontanglo. Paipai niphai phli arni lethot ta Directorate of Vigilance and Anti-Corruption abitung atum pen Charaideo district Sepekhati Revenue Circle along Lat Mondol Hari Prasad Das aphan ta tangka ke-enpo amen pen lo aron pen kapangsaiji aphan nep ingnang ponthu tanglo. Assam alongri along Directorate of Vigilance and Anti-Corruption abitung atum pen penang an ganen vo avoreng avarsai keklem atum kachopanglim abangphu abangphi atum aphan lo aron pen kapangsaiji aphan nep ingnang ponlong. Non malomso apor aphan birta amung tonpon sinang. Isi birta keme. Phuchim Football Club atum pen patirpi ponsi Karlitang Erdang Tokbi Memorial Football Tournament kebi ponji aphan chesik pontanglo. Kepathuji adim Lokso Tokbi Playground, Vuthung Aji, Karbi Anglong. La-an susi kachinithuji aphan la aber kipi anumber along humri ik tame. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Diphu rongsopi along Paipai niphai phli arni malom sovet arve kethe parpik ajok Diphu Amlapatty CEM bungalow adung Damodar Rongpi ahem lang kanglum abirta nangle. Diphu rongsopi angkang malom sovet arve kethe pen Amlapatty CEM bungalow adung Damodar Rongpi ahem lang kanglum. Lang kanglum along penang an hormu hortar nahoklo. Lakh kep amui soselo anparta kedo athai anta lang kanglum lam ajok avedetlo pusi Damodar Rongpi ahem asor Mousumi Timungpi pen pachini. Dampo. Alang hisap ete lake 10L bak ta sose jaji hisap dam ete aro ma floor an ke avedetlo ke. Kitchen pen danglo sofa sop pura. Dining hall pen lapu sitting room pen sarbura room ta do, palong salong sop aroom si dolap ke. Amatsi damage kisi ke-onglo. Pangrum ete 10L ke kekom pulo. Kanbang ta dolo setame lason an ke non pini an ke theklongle pinlang. Kanbang ta jangverlo dobomlo setame lapu hem arlo nangkelut pu ke pini an ke ekdom jon thang. Don don ansi ning lum chok anlo, ne jon pa anlo ne keding setame. Nephan anta jon pare nangpip anpo. Hem arlo do anta jat bostu ta meme pinlo. Down floor ke ave pinlo netum ke. Lasi aningkanvang lason kepho pheji aphan jongsi EM atum aphan ta, CEM atum aphan ta, sir atum aphan anta. Kan hini ne anchot la. Komat tong kebonai ne, commander lo ne, komat engineer lo ne, abang chinidetlo he. Atum abang ke, setame kebonai ne kechokche ajoine si, laso flood ke, la-an kesung, la-an nangpirelo jo. An lang kevang relo. Mane drain ta bihe. Langdam ete laso adim abang ke bahari drain ba bahari dolong si binangpo. Lasi hala komat, netum abang chinine he, komat engineer lo ne, komat project lo ne, lahai abang netum chinidunde. Setame madu setame mo aphi bonaiji pulote, laso drain abang ke bahari nangpo, non ta la chivet kebonai ajoine si, hala dolong ta kave ajoine si jo la-an lang kethe theklong nanglo, la-an nuksan. Netum det kalilo, lapu Terang hem ta, lapu pu Terang hem ta do. Lapu do ni an ta lason thotlo. Pu henlo jo. La dolong soman nangji adim si, culvert si solai, chiyo pool si bonaidet si, lasi lang dam un-edet. Laso ajur abang ke angko nangchirui thurong atiklo lapusi. Hem anat si. Alanglitum lapuson akesung kepho nangkok ke Amlapatty atovar Krongphli aduk kekek along lang kapali ahor kaselam pememedet apotlo pusi ningje. Komat a-engineer si laso asai keklem ma puta kesung kepho atum pen ningje ponthu. Dak sorkar pen ketoi. Komatne a-engineer, mate laso a-technician atum aphan. Alanglitum langdun pamemedet ajoine labang neli ning ke-oi do. Lasi labang ke dakdet pu kali, mo aphi kaprek kaprek along same jongsi lason a-system kechokche dokok pulo tangte lake kevangji apor sitame phobomji. Athe dak ke inglong ahavar la-an lang kanglum pensi kopine ret nangji pu adim kali. Dak ke lang kedam ahor kethu kechokche ajoine, drainage system kechokche ajoine si dak ke kepho nang lake. Akaprek thang a-factor ta. Lahelo, factor abang ke drain system kechokche ajoine. Aphrang phrang pen lang kethe do sitame hem arlo lut sai lapuson alang kethe ave. Athe halaso ahut abang ke ladak amethang pen kili long lapuson avar sai do. Ladak culvert tengthipthe aphrang ke. Sitame non abang ke dak ke drain system pavedet si culvert si angpongso si thonchok. Laso ajoine si pini abang ke la-an ahormu kaluksan nang mate ladak lang kelut. Mahet sabra sitame dak pen hem pen kepapar pon chingginso meme nang pu tame theklong. Non tame ning thang adon. Neli 5 feet si neli height. Sitame neliphan ta neli ning thang adon. Nangtum tame theklong. Lake chamchen anlo bo. Oh, nangli. Chamchen anlo. Lasi la-an mane non ke suffer nanglo ladak. Lasi prapjin pen labangso mane sorkar ahin pen sitame la khoti puron kipiponji aphansi neli ahin pen puthot ako choningri thulo thot. Labangso lang kethe longpo lake drainage system kememe apot la. Definitely, definitely dak ke drain system ajoine. Akaprek thang ta ave, lason athak arve ke aphrang pen sitame dobomlo. Sitame lapu-an kepho nang lason ke ave, dak ke only drain system kechokche ajoine, laso technical kechokche ajoine si pini lason kepho nang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM, EM lapen MAC atum aphan kerat kipivekji aphansi alanglitum pen choningri. Lo athe mane hem kejun, hem mane down floor anta ekdom flood laplo, heno damage laplo. Almost sab kitchen, dining hall, floor, a room floor si bisi ahormu ke-ong. Heno ik laplo, lasi Ke-un-e an atum sar atum aphan ta choningri lo nangrap un tha, jongsi un plangte. Lahelo pu henlo, akethe atum aphan, asar atum aphan, CM sir, EM sir atum aphan do-an a council sar atum aphan anta choningri lo, jongsi nangrapdun plangte, ahirjume po. Phuloni constituency MAC Kangbura Killing lapen MLA Darsing Ronghang atum pen keduk kelak arat aphan akejoi pen sai katiki mate sok ke-eji adim longle keplakpi. Phuloni constituency MAC Kangbura Killing lapen MLA Darsing Ronghang atum pen keduk kelak arat aphan akejoi pen sai katiki mate sok ke-eji adim longle keplakpi. MAC Killing pen chiri 500 ahidi adang along tractor pen akejoi pen sok ke-eji adim longle keplakpi apot rat atum pen kachoro alamthe pajir. Pini adap birta abang ke lapu-an si kangtonpik lo, dome thakme, kurvangthu.